Gotá háliya 11ta baze, raitor 11ta baze lóti 1ta 12ta foijjonto zobordos fairing óiye mor báiyain. Sóiyi fúnor. Óre Mangalar uttorot zibá niki Laldiya asé, Laldiyat mare urauri 2 din foijjonto Mog bagi ehón góille ér bútore góli bade neli no farer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanot sáte rakók, amin. Allah pakor cúkur gorí añára beggúne alhamdulillah. Hon hotólla buri hoilé zendilla mas fanir bútore dhufi táikke, endilla Allah pakor niyamotor bútore añárare Allah pake dhufai raikké, yían ammar Allah pakor cúkur, alhamdulillah. Zendilla Allah pake añárare niyamotot mare dhufai raikké, héndilla niyamotore kodor gorí, Allah pake ahéri sas foijjonto Allah pakore razi kúci gorí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zai faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Ar hozorot ol, aziyar part 281 nombor part, 81, 281, aziyar part óiye de 281 nombor part, yíanot mare gotá háliya 11ta baze, raitor 11ta baze lóti 1ta 12ta foijjonto zobordos fairing óiye mor báiyain. Sóiyi fúnor. Óre Mangalar uttorot zibá niki Laldiya asé, Laldiyat mare urauri 2 din foijjonto Mog bagi ehón góille ér bútore góli bade neli no farer. Laldiya hoódde ibá Nobi Hussainna Tutardiya Laldiya ziín asé boli bazaror ikká, bordaror ikká. Ziín ottí tai Nobi Hussainnaye becá beci mal ókkol foóñsaito, WY, córob, alkohol, belek mongku mal ókkol, iín beggún Nobi Hussainnaye Mogor through te usong gorí foóñsaito. Taré yó kombinecon dito, te untí yó faito percent, intí yó faito. Te zaga iín óiye de Nobi Hussainna zaga. Nobi Hussainnáre Mog bagiye zaga igín loi diyé. Toi zaga igínot mare ehón military aigiyói de hísabe zaga igínot mare ehón tará honó ekkán gorí no farer. Toi Nobi Hussainnáre to ehón onará hoi faro Bangladecor sorkare dóri félaiye hospital ekkánottí. Ar Nobi Hussainnar zedugún foicá hori asé, ehón zedugún asé, tar beggún cek gorí, beggún ehón Bangladecor sorkaror kobzat mari loi ainné. Toi Nobi Hussainna ziín niki fuain ókkolore fale foicá diyóre, thiañ diyóre, yaba hañça billai, héndilla mane ki kotol gora billai, zulum gora billai, mal saman ókkol ani billai, thiañ time to time foóñsa billai, thiañ tuli billai, zedugún tar team ókkol asé, iín ehón Nobi Hussainnáre dóri félaiye lóti, itarar ham ki ói giyói, roki giyói. Itara ki goijjé, kiyólla tarár life bicécca hoçé time diyé, tará cómo hoçé diyé, zulum gorat mare. Toi hísabe zulum gore de oinno oinno mane ki, yá ókkol asé, dol ókkol asé, sontrasi dol ókkolot mare te cumar ói bade, tará cumar ói bade ehón same Nobi Hussainnar sáte goittó de ham beggún miliyóre gorer. Ére bútore Kokolinga asé, Ayubbiya asé, endilla mane ki Nasrullah asé, Hamid asé, iíne mili zuliyóre ehón Nobi Hussainnar fuain ókkolore, kiyólla unotte attú cong asé, zaga sine, ham zane, hísabe itarare, itara ehón faler, ehón mili zuli bade. Tará zulum gorer iín kiyólla hoi de háide Laldiya, Tutardiya, ziínot mare Nobi Hussainnaye mane ki ekkán bahana di baze, kemor bútorottú do balke fuain ókkol manúic ókkolore ham dibo hoi hoi haní bola zuri gorí loi zagói, mac, 2 mac, 3 mac óiye honikiyóre awas goron mare, talukot goittó no de, foicá no de, mare, feçe, endilla halotot mare, yar agote onorare hoiyé de asé, onoratte yad táibo. Toi yar forette Allar azab gozob tar uore zehón foijjé, tará Allah taala hín tok gore dóngco gorí félaiye. Ehón Nobi Hussainnar mane ki power no soler, ehón soler de zibá niki kemor bútore sontrasi RSO-r power soler. Kiyólla RSO hoódde tonzim ibár bútore becá beci endilla yabar foicá ókkol, endilla mane ki drugor foicá ókkol becá beci asé. 50% tará estemal gore, 50% tará sorkarore de. Endilla halotot mare filhal soler. Toi onorare añí Laldiya zibá hoir, zaga yíanot mare military, Laldiya hoódde ibá doriyar maijjótti. Ibá doriyar maijjótti, ibá Bangladecót intiyo, Nilar intiyo, okulotti, Bormar ekulotti yó. Dunú mikkátti uán maijjótti foijjé dhiya ibá. Mog bagi ki goijjé, goltir sáte héçe mane ki ekbar duibar zaiyóre zehón maijjé Mangalar inti góliyóre tará Aung Saibro Pelampru hoódde zaga yíanottí Mog bagiye góli ARSA-re raitor nice, raitor 12ta lóti 3ta foijjonto attack goijjé. Íbar mare ARSA-r fuainde zobordosti gorí zehón taráre maijjé, íbar mare tará dás cúru. Zai hoçé zikká zongol dikké, zongol zikká dikké, ikká góli lukai táikke dé. Zai goi no fare, kuccú Mog moijjé, onoráre añí part 9-ot hoilam. Yar fore arekbar marba enol goda háliya raitor 11ta baze 10-15 minitot mare indala guri gulir awaz ókkol fúçadde. Onoráre añí gulir awaz fúnai, onorá gulir awaz fúni so. Toi onorátte ehsas ó fán keéngoríyore maredde Mog bagire ARSA-r fuainde, onorá fúno. Toi onorá to fúinno gulir awaz ókkol, dronor bútorottí diyé de kuare awaz añár hañsé. Raitta diyé, raitor 3 bazi giyé goi. Tobiyot yó dó thík no accíl, ítalla onoráre goda háliya zibá video banai ibá yó tobiyot thík no accíl. Toi video ibá bicí zoruri video. Ibár mare kuccú update faiyí yíanolla onorár muúntu añí pec gorír. Mog bagir fura plan añí goda háliyar part-ot mare hoiyí, 9 lombor part, óitor 9 lombor part-ot mare. Mog bagir plan óiye de ki, ziyán niki tana cók asé, yíanore maribar plan. Toi yíanore ikká tará mane ki toiyarit mara asé, ódode kuccú tarár group, gan group uçé goille goi de, ói tarár zalor bútore goli giyé bade nili no fare, nilile mottor mara háibo tará. Kiyólla? Sarí mikká hál foijjé, sarí mikká mane ki dhiya foijjé, tohón nili no farer. Toi goda háliya 11ta bazi lóti doromora firing cúru óiye, bodda bodda duwa longca maijjé, hare Mog bagire. Duiyán boat dhufi giyé de yían hoi, mane ki report-ot mara hoór, duiyán boat sáf goríyore dhufi giyé goi, baki boat zai goi faijjé. Takriban 20cán foijjonto boat-ot zikir goijjé. Ówan 20cán. Sóiyi fúnor onorá. 20cán foijjonto boat, mane ki, aiccé taráre maribálla. Toi tará inte complete niliyó zai goi no fare. Nilam fore dóile mariyóre nilam foribó, moriyóre nilam foribó. Sirif rasta ibá uggúa asé de. Toi ar ARSA-r fuain ókkol yó ódode fura toiyari loiyóre ódode, tiyan mare ódode, okulotte military asé, boli bazaror ikká yó, sarí mikká military ókkol asé, lekin apuna apuna zagat mare. Toi marba enol, ibá óiye de goda háliya lorai óiye de ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre. Mog bagi gín honnín, ziín niki almost éçe 2 dinor agotí góille goi, góli nili no farer. Nilibálla tarátte uggúa rasta asé de, noóile moram foribó, noóile mariyóre nilam foribó. Nilile mottor mara háibo. Toi héndilla 20cán foijjonto boat tará dira saiyé, dira sai bade duiyánore longca mariyóre hátam gorí félaiyé. Toi yían mare buzá zadde ki, ARSA-tte longca asé hoçé. Toi longca asé de yíanor sábunno ni, tará héndilla óile mozbut óiye de yíanor sábunno ni. Ar ei zagat mare to army to nái. Doriyar maijjótti army to nái, Mog bagi loi na ARSA loi baijjé de. Toi ítara bodda bodda hátiyar maijjé de yíanor motolob óiye de tarár mozbut, tarár power. Farilla ókkole hoór hoóde ARSA-r boro boro hátiyar ókkol maijjé de, añára hoóde fúnni dekí kiyólla hétonor mare manúic no gúm zaigar, ó bade lóti manúic uggúa duwá bade foijjonto de seton táke. Bodda bodda awaz ín aiccé óile ar gúm zaibo né? No gúm zaibo. Toi lekin Mog bagir gurufot mare háñt zoinna, só zoinna, fañs zoinna buthot mare. Héndilla mane ki duiyán buthore sáf gorí toba gorí félaiyé, jahannamot mare foóñsai diyé. Yían sóiyi hóbor. Yían groundor bútoror hóbor. Toi arekkán onoráre update onoráre hoi, aró ehón filhal héton lóti ar maramari bon ói giyé goi, awaz no de. Nilibálla rasta tuwar duwa nili no farer, uçá ARSA-ye taráre mari boi táke. Nili to saile mari boi táke. E halotot mare tará ehón moutor mukót mara asé. Ehón dusara update, 3 nongor uggúa zibá niki ARSA-r commander zibá nili giyé goi, munafiki gorí bade Fozol Kobijja tarár fúañti, Soheb tarár fúañti. Ítar nam óiye de Haled, íte 3 nongor Bútidongor. Toi ítar videor, mane ítar fotor añí next videot mare onoráre diyum, onorá yar ageyó añí diyé de asé. Toi íte ki goijjé, Banglattí hoggúa manúic loi ancto zon foijjonto militaryr hañsé giyé. Hoçé militaryr hañsé zai bade hoódde añára tuáñrar fúañti sát diyum, tuáñrattí zedún fuain lage, Rohingyar fuain añára diyum. Yían zaiyóre haré hoódde militaryr borore. Te bojiye hoódde, tura hon gurufór manúic? ARSA-r manúic né naki tura Mog bagir gurufór né ARSA-r gurufór fusár goijjé. Ítara hoódde añára honó gurufór no, añára mane ki aam public, turare sát dibálla. Toi yían mazé buzá zadde ki ancto zon itará kempottí fuain ókkolóre zobordostí goríyore military dibo. Toi tarár bútore goli bade net dibo hare? Mog bagire. RSO r fuain itará óiye de, hámitta tará ziín niki asé, e hálitta tará itará beggúne miliyóre Mog bagire net der, network der, híndala system loire Mog bagiye fura operation ore mane salu gorer. Toi yían ehón koumottú sinám foribó, ite zaiyére ancto zon, mane itará ancto zon foijjonto zaiyére hoódde añára tuáñrar fúañti sát diyum, tuáñrare fuain diyum, tuáñrare añára hár ekkán jinis dahá diyum. Toi índala zehón hoiyé military ye fusár goredde, túra hon gurúfor manúic? Hoódde añára honíkkar gurúfor manúic no. Toi buzá zadde itará óiye de sirif Mog bagire net dibillai. Toi Mog bagire net dile Rohingya ókkolór song songmu. Toi índala ARSA r fuain ókkol hoçé asé, hoçé nai, military r bútore goli bade tará military r power estemal gorí military re mari félai, tarfore tará mane ki Mog bagire network dibillai. Yían óiye de tarár plan, fura plan. Toi ar Bangladecór sorkarore añára mane ki apil gorir, itará mane ki onorár decót mare thaimor uore itará Mogore sát de no, Mogor fúañti sát de onoráre dó marit fare. Kiyólla Mogor ducmon zindala military yó, zindala military Mogor ducmon híndala Bangladecór BDR ókkol óite, híndala mane army ókkol óite, itará yó Mogor ducmon. Yían onoráre añára zanai dir. Hálot hoódde fuaite Butidongor, Sinnongor. Ite military loiyére deal goríto sail, military ye inkar gorí félaiye, honó añárattú fuain nolager. Kempottí kittú fuain laibo añárattú, añárattú ground or bútore laadde fuain, ground or bútore añára fuain loidde. Toi yían mare itará kamiyabi no, koumottú sinám foribó, ite military loi mili, military re mari, military r hátiyar loi, military r network, military loi honlo honlo sát asé, military ye hare hare net der, iín beggún talac goríbillai itará military r gurúf ot mare cúmar óibillai kucíc gorér, tuáñra huciyar ói táiba. Arekkán update onoráre hoói di, Godahaliya kemor bútore uggúa mane ki bicí dalal mazi, mazi uare zorgorai di félaiye, toi mazi ua filhal jane basi asé. Kuccú báinde buzí no fare, gom manúic mari félaiye, hákikot gom manúic no, izzotdarore Allah pake izzot ola moot dibo, monot rakíba. Beizzot olare beizzotor moot dibo Allah pake. Óite fare beizzot olare Allah pake beizzotor moot diba de gunáyo maf gorit fare Allah pake. Yían kéyal rakíba. Tuñí bála manúic ódde óile tuáñr sáte Allah pake bála mamala goríbo. Tuñí burai manúic ódde óile burai mamala tuáñr sáte goríbo. Híndala kemor bútore Godahaliya uggúa mazire zorgorai di félaiye, zibá niki mane ki adá jan asé, ehón filhal no more buriyóre report ot mare hoór. Toi mor hozorot ól, Arkanor zobinot mare Mog ókkol ehón bicí duwa dit fori giyé goi. Tará ehón mane ki Godahaliya onoráre hoilam, tará inti military loi maribillai yó toiyarit, ARSA loi maribillai yó toiyarit, ódode military loi yó marer, inti ARSA loi yó marer. Lekin tarár zedún morot tadat ókkol, gaiyelor tadat ókkol asé, iín cupar tará. Iín nuaner midiyar ot mare. Arekkán óilde Kaintuka, zibá niki mane ki Rohingya ókkolor fura ducmon. Huiye Mong Kaintuka, igín óilde Rohingya ókkolore genocide goijjé de. No buzó? Israelor sorkar mare Netanyahu zindala genocide goijjé, híndala añárar Arkanor zobinor mare genocide goijjé de, buri Aung San Suu Kyi óite, Min Aung Hlaing óite, índala mane ki Kaintuka tará óite, índala Huiye Mong tará, itará Wiratu tará, itará beggúne añárare genocide goijjé de. Mor hozorot ól. Ite ki hoór? Hóde Arkanot mare hóde tinnúa gurúp, hóde ARSA, RSO, índala ARA, itará mili bade añárar gór ókkolore zolai diyé, yían sarasol jút. Ziyán niki statement nilaiye, yíanor mare misá hotá hoór ite. Rohingyaye aijjó honódin Mogor góror hotá no, Mogor farar dó honódin mane ki no gore, piyasi no gore. Moge be Rohingya ókkolor gór fara beggún piyasi goijjé de. Toi itará zindala niki 2012 mare Rohingya ókkolor gór ókkolore Hindu ókkolor áte zolai diya bai bade tufi di nomal di. Toi hín Musolman ókkole Musolman ókkolor górore zolai diyé de, só Rohingya ókkole eno ere añárar uore tuli diyé. Iyá yó same to same uore itar nam ki de, Kaintuka iye plan ibá show goijjé. Koumottú buzán foribó ehón time cis iyanore, iyan gom gorí buzé de cis. Toi ite joint statement mare UN ore mane thongso gorédde, hóde mane ki ziín niki Rohingya ókkolor hátiyaror party asé, iíne añárare zulum gorér. Toi ehón añárar koumottú fottí zonottú leká loi, zuban loi, zeddúr fare eddúr cis iyanore deny gorí faran foribó, iyan añárar Rohingya Islamic knowledge ot mare hoóidde ki, añárare zedún zulum goijjé, 100 percent mare 85 percent Moge zulum goijjé de. 15 percent military ye zulum goijjé de, military zulum iín hoindala itarare support goijjé de maler dec bole. Toi yián onorattú sinám foribó, Wiratu ehón fool ói giyé goi. Wiratu ehón fool ói giyé, tarár uore ehón musibot ai forer goi de, tará diker Rohingyar uore fit gorer, Rohingyattú sinám foribó, ehónor boktot juab di zanam foribó. Allah gorok añára beggúnore sóiyi buzí amol goríbolla toufik dok. Freedom fighter or fuain ókkol yó, macállah, apnar zagat mara asé tará, tará hár halotot mare, zan zeton na zeton, tará mane ki fight goríbolla toiyarit asé. Allah taráre hár boktot mare modot gorok. Amin ya rabbal alamin. Mar hozorot ól, Gazat mare hálot, ehón mane ki moutor tadad beci bari zargói, 23or sáte barer. Gazat mare ehón takriban 35,000or uore manúic cóhid ói giyói. 201 din foijjonto óiye Gazar war ibá. Hodin? 201 din. Toi ehón Irane, Ibrahim Raisi, Israile zehón maribá háiye Iranor, íte to boro zolil ói giyói, beizot ói giyói duniyar muúntu. Yiánor bodola loibálla te ki gorér? Bútore bútore kucíc gorér. Taré índila Germany óite, UK óite, US óite, taré mane sibi raikké, tui hóbordar no maribí, Middle East ot mare zong no félaibi. Kocce kocce bái ende no buzér de, hodún hoódde no hoóde, Iran hoóde fura sát der hoódde. Ar bái enol, ar kocce bái ende hoódde Pakistan loi Iran loi uggúa ói giyói goi. Ín beggún sarasol zut, ín tarar business or part ot mare hotá hoódde. Ín mare aziya zodi hotá óito, aziya Filistinor edún zan zaito né? Yián buzíle ói zar goi to. Beggún mofatollai. Irane maijjé de ódode tar decót maijjé de yiánollai. Eçé honikka fere no saibó, honikka no maribó. Beggúne nizor mal homi no zagói fán, nizor izzot no home fán, nizor kurusi no za fán, yiánollai kucíc goríbo de. Bekar hotá, ziín niki oçé Imran Khan, Imran Khan zibá hókkor uore mane ki faisala gore, hókkor uore zindigi gore, zibá koumolla báfa sinta gore, íbare ziyolot gola diye dóile, íte ehón zibá niki asé, Nawaz Sharif, íte ki goríbo? Íte to dalal. Iranor raza fol óiye de, hoi no fare niki? Hallo hallo leng asé de yián. Lekin mar bái enol, ín óilde tarar mofatolla ín sofor igin. Ín mare honikkar faida nai, beggún zargín tar faida. Yián koumottú sinam foribó. Duniyar mare hók hoóde yián ar zone loi no de, hók hoóde yián nizottú mariyóre moriyóre lom fore. Yián hoito mone hoór. Toi mane ki índila ehón Afganistanot mare yó hálot cída nai, Afganistan loi Pakistan loi ehón mane ki doromor ehón maramari óibar Allah Allah beci hobbar óiyo giyé, hobbar maijjé yó. Yar fore aró boóuttan zaga ókkol asé, ziíne niki azadi mager, ziíne niki tará dec tará alok mager. Índila zaga ókkolor mare, bordaror mare, Pakistanor gurúp, índila mane ki Iranor gurúp, Irakot. Toi Irakot mare yó mane ki bes ókkolor mare beca beci hámela ókkol goijjé. American loi índila mane ki IDF force ókkol loi mili bade. Lebanonot mane Israelor zibá niki festival óiye, tarar zibá niki kúci banai de uggúa din asé, añára zendila Idor din kúci banai. Toi tará kúcir dinor mare Hezbollah ye 35wá rocket maijjé, hínti tinnúa rocket zaiyóre foijjé, tobah borbadi ói giyói, gór ókkol manúic no more. Ar bái enol, ehón yiánor mare Israelor Benjamin Netanyahu hoódde ki hoóde, ekkána sára hoóde Hezbollah re hoóde ekkána ceasefire goittó hoó, hoóde mara bon goittó hoó. Gazat mare tinnán capital city asé, mar bái enol, aziya 200 dinot mare. Tinnán capital city, ekkán óiye de Khan Yunus, ekkán óiye de mane ki Rafah, ar ekkán óiye de Gaza City. Ei tinnán city Gazar bútore, tiniyanore tobah gorí félaiye mar bái enol. Ehón last itar final target óiye de ki? Rafah. Rafahre zodi mare dóile hodún manúic moribó, zendila niki Filistinot mare, Gazat mare manúic moijjé héndila mori aibó. Arekkán update onoráre hoói di sáte sáte internationalor hóboror bútore. Héndila ziín niki 8000or uore mane ki ziyolot mare dháli diye Israele. Hínti kuccú mane hostage ókkolore eri diye, eri diye de eçe. Fua gura táitte gola félai de ho bosór, 4-5 bosór ói giyói goi. Toi cúça diye, kuccú diror manúic ókkolore cúça der. Cúddor fuainde bafore nisiner. Israelor zulum, hótor bare zulum ókkol gorér mar bái enol, ehón fura toiyari gorér, ar bar IDF ókkol dirabilla buriyóre Rafat. Te dua goríba, Middle East or hálot yó thík nái mar bái enol. Allah taala beggúnore hefazot gorók, Allah pake beggúnore modot gorók. Amin ya rabbal alamin. Update or intezar goríba. Takriban ei RSA r fuain beggún safe asé, alhamdulillah. Mog bagi hár woktot mare sokkosto, mane ki jahannamot fóñser, ar RSO fura support gorér Mog bagire, RSO fura net der Mog bagire, yián onora kéyal rakíba. Allah taala buzíbilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.